Les vamos a dar un tour cómo se afila un corvo chalateco. Pedazo limita también, no vayan a creer que cosita. Hay unos que afilan así. Pero Ajá. a mí no me gusta afilar así, a mí me gusta solo para allá. ¿Eh? Ujú. Todo cañero debe saber cómo afilar los machetes. ¿Verdad? Porque los maestros así es cada vez que se oyen las chairas cuando van a empezar a rozar caña. Sí, hombre. Y este corvito está nuevito. Ujú. Y le damos vuelta hoy y hacemos lo mismo. Sigan viendo. Bueno, ven acá para otra vez, voy a venir a ver esta lata, a ver si nos dio cerveza. Puchi. Esa estuvo buena. Ahí la sembré, Ahí la sembraste. ahí sembró una lata. Ok. Ajá. Vamos. Síganmelo pues, no querés que te grabe. Aquí hay que hacer como el loro, men. El loro youtuber que ese para que le crezca el canal y vea tenga más vistas allá en las nalgas el cabrón. Ajá. A ver, te voy a grabar. A vos. ¿Cómo ven, men? Que para que tenga más vistas se pone así y se pone tangas. No, pero esos ahorita ya los andan metiendo multa ya. Sí. Andamos aquí en una montaña con un empavonado chalateco, ¿verdad? Pienso que sí, chalateco, buscando el pie grande, el fantasma. Y todavía no hace falta llegar hasta allá arriba. No vamos a ir por ahí vamos. Echarle para allá. Es que ahorita se ve bonito porque están quemados. ¿Verdad? Hoy. Por allá se oyó algo. Aquí en esta montaña hay misterio. Lo dicen las leyendas. Aquí hay mucho misterio. Aquí hasta los extraterrestres han venido a acampar. Sí, sí, hay muchas historias aquí. ¿Cómo se llama este lugar, vos? Indian Cave. Aquí hay una cosa, mira. A ver, ¿qué? Este Oh, son pelos. Son pelos. como que son pelos de coyote. Yo Sí. creo que hay una pelea de coyote. Sí, pelos de coyote o de lobo. Sí. Andamos aquí. Más que este volado no tiene nada de filo. Man. Saludos para Pelecho. Muy pronto haciendo un video nuevo de Pelecho, Vamos a dice. hacer una entrevista con Pelecho. Man. ¿Verdad? Sí, hombre. Aquí andamos en esta gran montaña. Venimos de allá. ¿De allá? ¿De qué lado? De allá. Sí. Pasamos allá abajo. Está lejos. Sí, son iguales. Cuando esté verde vamos a venir aquí otra vez aquí. A dar la vuelta. Nos vamos por ahí, a salir a la calle. 3, no, está lejos la calle ahí. Aquí está, aquí, mira, bro. Hoy sí, Vaya, aquí se va saliendo más de ese montecito, Qué bonito. Ujú. ¿Cuántos palos hay ahí? ¿Verdad? Ujú. Y sí, ojalá que viéramos al río allí, men. Pero que no se vea.
Son cerezos, ¿verdad? De los que comen Banner y Flappy, de las semillitas. Estamos en la montaña. El pie grande. Ujú. No pasa calle por ahí. Aquí es donde te acordás que vinimos a grabar una vez, que es el de Day No Más. ¿Dónde? En esa cueva del palo. Oh, sí, vamos a ir a ver esa cueva. Sí, allí es donde hacen los picnics. Estamos cansados. Lo bueno es que no hay mucha gente hoy. Te tomé una foto ahí. Vaya, ni porque es animal, ¿verdad? Ujú. Ujú. ¿Será? Ah, así para los lados ahora. Y los chinos se los comen. Es bueno que se comen los chinos. Este es el camino de los venados, mira, aquí pasan. Sí. Este es el paso del guerrillero. Pues sí, men. A ese maestrito guerrillero que sale ahí, barbón, con lentes, que está en contra de todo lo que hace el gobierno Bukele, deberían de suspender unos 3 meses el pago, men. Para que sepa quién lo está manteniendo, men. No, pues no agradecen, men. Hombre, qué pinche gente, men. No agradecen, men, y porque les están mandando mensualmente $300 y todavía quieren más y no sé qué es lo que quieren. Y quieren más. Pues sí. No, hombre, men. Desperdiciando está el dinero, men. No agradecen en vez de apoyarlo. ¿Verdad? Sorry, my friends, por alguna inconveniencia. Es que calienta, men. Pero es la verdad, men. Sí, es que calienta. Sí. Y además esos culeros deberían de juzgarlos. Y sí, porque fueron más asesinos que cualquier otro, porque unos que mataron vidas. Como al general a Monterrosa lo juzgaron Ujú. y a estos viejos culeros no lo juzgan. Sí. A mí un guerrillero he oído yo que han juzgado por muertes que hicieron. Y eran más los que... Están siempre. Sí, pues.
Y una, Esos deberían de juzgarlos. y una, Como el viejo barbudo que la lleva de tanto de que FMLN a la chingada. Ese debe mucho muerte. Por eso que deberían de juzgarlos. 3 soldados de infantería, vamos aquí. y sí. Es el brother que fue veterano del batallón Y no cobramos eso. San Carlos, ¿cómo se llama el batallón? Y el, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama el general, el coronel que enjuiciaron en España? Vaya, y estos señores lo único que hacían era defender el país, men. Y cumplir con las leyes del gobierno. Imagínate. Sí. Así que no. Sí. Este es un comunicado del pueblo Salvadoreño. salvadoreño de la diáspora para la revolución salvadoreña, men. Que no quieran a nuestro Ajá. país. No jodan, men. Les están manteniendo y todavía ¿qué quieren? Que el país vuelva a la miseria, men. Que también No, hombre. venir a la cama No jodan. Y todavía quieren y no hacen nada, men. y nada, déjalo postar ahí. ¿Qué le pueden dar cagando el palo? Sorry, my friend, sorry, but it's true. Okay. Ya llegamos otra vez a la cima. Hay que pedir disculpas, la verdad, la verdad. Sí, pues.